Šukar arakhe, pačhavalen te šukar, alen amenge panda ki jekh emisija tari Roma EU Web TV portal. Nadinava deka sin šukar, jekh pozdrav, jekh selam dži ko sa amare dikhutne. Ajde, širinen o live nesebično, ta bi te ova avdive ko pobaro broj. A o razlog i tano normalno so isi amen jekh fenomenalno gosti, avdive sar so već ine tumen adava šajipa, znači, te pratinen i preku o socijalna mreže, kola so već muklem o reklame, taka da, znači, jekh senzacionalno duplo pari, kova so ake kerela amenge dosta aktivitetija i tane dosta da mora te vakerav me korkori sar sebepi adaleske da kaningjum len, znači, inum ine ko nesavo način but pozitivno iznenadimo lendar, i adaleske manglum avdive obavezno te oven gostija, kote so šaj zaedno te upoznajna len, em normalno te šuna soske tane baš doboka specifična, hem kova so tane zaslužna, znači, ko akava than sa akava, ka ovel amen adava šajipa, znači, ko kratka minutija te upoznajna amare eratutno gosten, a tumen širinen nesebično live, ta bi te ova i ko pobaro broj. Jekh baro pozdrav dži ko Nurkijani i dži ko sa amare dikhutne, i ma te bistra isto avdive dikhena amen manuša preku i platforma YouTube, znači, jekh pozdrav dži ko sa amare YouTubera, i šaj te desinel pe deka nekoj isto taro YouTubera, znači, pendžarela jekhe YouTubere ili pa duj tane, akana kola tane ko pari, znači, me bi odma povikujnava te šaj i tumen da lenda te abonirinen, soske o čhave tane stvarno senzacionalna, em kerena super buti, adaleske da ka ovel amen adava šajipa, znači, ko kratka minutija te upoznajna len soske tane ola baš doboka interesna em specifična. Tumen nesebično spodelinen o live, ta bi te ova i ko pobaro broj. Avdive, dokolku isi tumen isi prašanja specijalno dži ko amare gostija, slobodno pučen, ili pa isi tumen, znači, komentajra, šaj te pišinen ko komentajra, dali preku YouTube, ili pa preku i platforma Facebook, ili pa direktno tari amari stranica, nane niso problemi, amen šaj te čitina, i čak adava da isi tumen adava šajipa telefonski broj, znači, telefonea te javinen tumen, em ka oven povrzime direktno e studio i taka da, znači, ka ovel amen adava šajipa poviše te kera amenge lafi muhabeti, te sprovedina baš šužo vreme zaedno tumenca. Spodelinen o live, pana jekh puti povikujnava sarinen, nesebično. Taro prosto razlogi soske mangava te spodelina baš da e pozitivno, so man pozitivno akala čhave nekako iznenadingje ma, mangava tumencar te spodelina, me verujnava deka i tumen da ka oven pozitivno, znači, lendar iznenadime. Jekh baro pozdrav dži ko papo Sebo, Italija, hem dži ko celo familija leskiri. Ajde, spodelinen o live, nesebično, ta bi te ova i ko pobaro broj. Mangava samo te napomenina pana jekh puti, deka tumen ka ovel tumen adava šajipa bašo popis, ka da tumen jekh tikno samo informacija, na mangava te kerav lafi bašo popis, soske tajsa isi ma baš jekh taro adava manuša kola so ka oven kompetentna, znači, poviše te keren lafi adalestar, me lea tajsa ka kera lafi, znači, ko 8 sati, ali ka oven blagovremeno informirimo, znači, reklame ka kursirinen, taka da, ka oven informirime, amen džaja podorik amare redovno programaja. Znači, pana jekh puti selamin kerava em pozdravinava sa amare dikhutnen, nane te mukav ko backstage but amare gosten, soske dikhlum deka avdive sine ki buti, na mangava, znači, te dugovlačina o vreme, nego baš ka počina rano, ta bi rano i te završina, znači, otprilika ka trudina amen 1 sati te završina amari programa, soske o Sejo već vakergja mange, Sevgjul, tu sija maratonco, kerea 3 sakja emisije, adaleske 1 sati sasvim dovoljno, taro opravdime razlogi, jekh šala, znači, ka mora te završina 1 sateske. Ajde, širinen o live, ta bi te šaj te ova ko pobaro broj, a odma me taro backstage ka mukav već amare eratutne misafiren, o Sejo hem o Sefo. Jekh baro pozdrav, jekh baro selami dži tumenge, čhavalen. Ale? Pozdrav, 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 sarinenge, selami sarinenge. E, super. Nadinava deka šunaja amen fino. Sefo, ako šaj hari popalo, ta bi te šaj te dikha tu celo, momentalno dikhaja samo ekvaš to šero. A me mangava baš te dikha tu frizuraja, taka da, znači, po objekti, no. Znači, ma te oven pa eften identična. E, super. Odlično. Jekh baro pozdrav dži tumende, čhavale. Mora te vakerav deka te zahvalinav prvo so tumen uspengjen te aven mande, odnosno so tumen prihvatingjen te oven jekh delo tari akaja emisija, mange posebno, znači, milo. Dikhava deka nešto krčinela, ali ajde ka dikhav, ali akana o mikrofoni mande nešto, na džanava, ali ko seko slučaj adava ka rešina le, ajde akana. E, nadinava ma deka rešisalo problemi, dikhena i rešingjum do problemi, stvarno. E, stvarno inum tehničari. Dobro, vo red. Ake, na krčinela više, šunaja amen super. Ili na šunaja amen. Ačhaven čhavalen, ačhavde već o mikrofoni čhavenge, znači problemi mande. Vo red. Nadinava deka na ka krčinel, a me te potrebno ka gilavav da, taka da, te ava ko baš šukar komunikacija. Šerinen o live nesebično, jekh baro pozdrav baši sa akala pridošle kola so ale akana gostija, znači, lenge jekh selami, jekh pozdrav. Sar so vakergjum, ostav privilegirimo, hem mangava akaleja jekh baro ovsasto te vakera baši o Sejo hem o Sefo so prihvatinde mi ponuda avdive te oven, znači, me misafira, oven saste čhavalen so, znači, prihvatingen te oven misafira. Ovsasto tu, Sergjul, me mora te ćerav će prvo harlija i emisija, super vodinea, sviđini pe ma, sviđini pe ma isto so but poviše manuša, pobuter manuša, khuvena ki medija, hem mangena te podržinen ađahare terne čhaven, čhajen, kola mangena nešto te stvorinen. Hem, so, eče akana sar primer tu, me hem tu na pendžaraja amen, ama tu verovatno dikhljan, šunjan diso, pa kontaktirjan e me dava jekh aplauz tuće. Sejo, iskreno te vakera. Ov sasto, Sefo, bujrum. Sefo. Izvini, selami ili me ćerava sarinije, ćerava selami tuće mo phral Sergjul, mada čače sa so phela ili o Sejo mo phral, amen na dikha amen, ali isi ma jekh šužo osećaj. Mangava te pozdravina sa e publika, sare ko dikhena amen. Selami sarinije i lolinje, i nadinava me so ka nakha šukar sare zajedno. Me mada, zahvalinava so čače presenđan amen ko jekh but šukar način, ali so te inava me jekh obično manuš, so te inava ništa posebno, ali opet. Čhavale, na preterinava la. Verujnen deka na preterinava la, me but pozitivno sijum iznenadimo, but pozitivno iznenadimo, keda dikhlum tumen duje dženen, a ka vakerav tumen ko so posetinena ma, ama, ma te len mange akana za zlo, baš onaka man posetinena ma ko MTV porano, ako setinena tumen ine duj adala muzička figure kola so sine uvek spojime. Hem kerena sine super emisija. Ko crtan film figure, akana na džanava više sar vikinena pe sine, nego sa asana sine čudno. Tumen baš asavki pojava isi tumen so jednostavno ačhola manušeske ko šero, tumen adava svesno najverovatno kergjen le ili nesvesno, na džanava, ka šuna. Ko seko slučaj, ako jekh manuš dikhela tumen, e pa mora, znači, te ačhon, soske sien nešto ekstra. Em na preterinava la, iskreno, me dikhlum, na dikhlum tumare emisije, javera, ali dikhlum ko YouTube. Ko YouTube me rodava uvek amare romane čhaven, romane talentija, kola so, ajde te vakera, nisi tikni podrška šaj me da te dav i me dava maksimalno podrška, i adaleske da adava so kerena tumen, znači, ka ovel amen akate da jekh tikno, jekh tikni, ka muka ko jekh video formati, ka muka hari amare dikhutnenge, soske me doboka, baš tumen manglum te prezentirinav tumen akate, soske zaista zaslužna sine akale thaneske, kote so alen, ake, me na iskreno. Ov sasto Sevgjul but ko akala šuže lafija, i amen baš džaja ko dova, te podelina komplimentija jekh jekhese celo vreme, sebepi jekh komplimenti na koštini pare, a čak ni na dukhala. Bravo, i specifično, baš maje hem e Sefose, amen avaja kotar jekh diz so vičini pe Kostolac, hem, specifično karakteristika so amenđe othare, odova i tano o šarmi. I adžahare ked ćeraja muhabeti bute manušencar, vaćerena, tumencar par, wow, fantastično. A em dičhola da jam familija, dičhola ki snaga. Dobro. Dik i majca. Dobro, Sefo, akana garavela i majca, ali verujnen deka akala čhave, me mislinava ni na dogovorisale le, nego aki isi len nisavo zajednička dova, nisavo telepatijsko dikiba i taka da viduvanje. Telepatičko da znači već šukar prezentirinena tumen. Čhavalen, me mora te pofalinav isto i Kostolca, soske sijum, me korkori na sijum sine ki Kostolca, ali pendžarava manušen tari Kostolca, ake akana te koristinav i prilika te pozdravinav sa amare Romen ki Kostolca, i mora te vakerav tumenge deka sa adale manušen so pendžarava tari Kostolca, uvek i tane vedra, energija pozitivno, iako i tane dosta živinena dosta čorore manuša ko Kostolca, akana akava da mora te vakerav, ama lengoro muj asala. Svaka čast. Bi mangav sine često te ka phene, ka phene ko fali dikhea. Sa tačno. Džanava, džanava. Akava so Bravo, jeste, sarinenđe ki Kostolca. Uvek i tane pozitivna, uvek nekako uvek o čore manuša, uvek ine len jekh vrsta pherdo srce ko jekh aver način, da ine len ljubav, mangipe, ili te udružinen pe. I ne mora da znači da ov čoro tano možda ko materijalno stvari, ali but barvalo ko avera buća. I amen osetinaja amen but šukar. E, pa dikhen, na, vakerav tumenge nešto, čhavalen, akava lično mro, niso misliba isi ma, me vakerava čororo i tano odova so bistergja te asal. Iako isi le pare, ama ov čororo. Čim na avela leske nikoj, na džala nikoj leske, nane le kontaktija, uvek rovela o muj leskoro, uvek žalinela pe, uvek kukinela. Dikhen, ov i tano čororo. Me vakerava leske trebela pomoć, a nane čororeske so asala vedro. Tačno. O životo, nikoj na merela bokhatar, taka da, znači, na, ne moraš te ovel amen sa luksuzija, ne moraš te ovel amen sa nise skupa autija, khera, vile, Bože moj, živinela pe i taka. Znači, dikhena deka adava da i tano baš primetimo ko Kostolco. Znači, blizu grada, Beograda, negde, adava i tano paše, nae baš dur. Sar so vakergjum, pendžarava duje trine džene, isto sar tumende, znači, uvek sveža, uvek nekako pozitivna, asana, energija, super. Super, odlično. Seo, direktno tute džava, brat, me ka vakera brat, soske tumen sien terne, baš onaka asana, fino i ka opustina amen ki akaja tema, odova sijum me, sar so anavkergja akaja emisija, pa mangaja jekh tikno, ajde te dzirkina hari ki tumari jekh tikni avtobiografija, znači jekh kratko avtobiografija, ta bi te džana koj tano Seo, koj tano o Sefo, kotar avena amenge, koj akala čhave uopšte, kozom berš si len, sar alen tumen zajedničko, te kreirinen nešto zajedničko, te keren sa akava. Ako šaj te šuna, ke prvo ka da predlog e Seoske. Ajde, ka probina, so pokratko te ova. Ađahar, me vičina ma Sead Šerifi Levin, bijando jum ki jekh diz so vičini pe Požarevac, ako halen Bambi keks, onda džanena kaj tani odija diz. Ama bariljum ki jekh diz so vičini pe Kostolac, kaj isi trin romane mahale, em but Roma bešena ote, ote živijum sa dži pherđum 20 berš, e posle o mangipe anđa ma te avav ki Švedska, jum ženimo, isi ma duj čhave, hem avdive isi ma 33 berš. Avdive? Avdive, pa na baš avdive, ama pana ri ka pherav 34 isto. Ama dobro, na dičhola, Na, ve, dobro. Ama okej, pana. Ja. Kerava buti ki škola, ama isi ma ađahar sa odobor hobija, ama okola najglavna hobija so i tane, odova i tano o romanipe, i romani čhib, tetovaže, medija, em pana so me džanav, isi sa odobor, akana našti tačno sa te setina ma, fudbal, znači isi dosta, em sa odola hobija ćerena me te osetina ma šukar, em so phenea akava da primetini pe, da asava, sa odola buća so na koštinena pare, ćerena e manuše i duša te pherđol andre. Odova i diso mandar kratko. Ake, preporučinava me da isto poviše te asa, amare dikhutne da poviše te asan. Jekh baro pozdrav specijalno, znači, sarinenge džala jekh baro pozdrav specijalno dži ko mo kolega o Bate o Sevgjuli, taro Roma Press, jekh baro selami dži leste. A širinen o live, ta bi te ova i ko pobaro broj, širinen nesebično. Sefo, akana, ako šaj tutar da te šuna nešto, znači, koj o Sefo, kotar avela amenge? O start tano but slično sar e Seoso, ili me ava da i diz, di Kostolca, ama da me na bijanum ki Požarevca, pošto e Požarevca tani isi ola bolnica, a e Kostolca nane ola, nego bijanum ko ćher. Lično ko ćher ki me da, ko me dadeso, ko da vreme ađahar ine odova. Ali so mangava te phrav, me džo prvi razred, drugi, pa Ando dujti razred ačhađam e Srbija, uopšte Jugoslavija tegani odova vreme, alam sar izbeglice ili sar azilantija, te phena, ki Švedska, znači, početak 92. I akate me završim e škola, pa završim ili gimnazija, pa završim i vojska, barelum maškar Šveđanja, maškar o Arapija, te phena, hari diso tikne broja Roma, pa pali gimnazija ili vojska, te phena, ženisalam dosta rano, amen Roma žename rano, i me si ma čak akana štar čhave, 38 berš pherde, i dža ponodri. A što se tiče bućaće, me trenutno ćera buti ko jekh državna institucija, kaj vičini pe emigracija, kaj demek avena manuša, znači, sa prvo stop kaj rodena azil, mada me na ćera buti akalenca so priminale, nego me, nažalost, ćera buti akale Romenca so valjani te džan se napalal. Demek ka ćera odluke te džan se napalal. Okej. So te phena pana me, ando me hobija, volinava preterano nešto but muzika, volinava uopšte Rom, amare Romenca te ćera buti, te šaj te pomožina amen kekheja. Volinava ote te ovav jekh kekhese, ako šaj, kobor šaj, isi amen jekh udruženje, akate kaj dosta baro udruženje, so vičini pe Norrköpings Romer, kaj ham skoro 1000 članja, i ačhiđar, na kratko. Super, super, Sefo. Ajde, Sefo, me ka vakerava agjaar, jekh komplimenti tikno, tumenge čhavalen na izgledinena adale beršenge, znači, stvarno, ikeren tumen i agjaar, najverovatno o asajba, pale vakerava, i pozitivna energija, o asajba, ikerela terno. Nekoj ka vakerela akana sove terno, sar te asav koga isi ma problemija, abe dikh, phrala, tu na rešinea o problemija adaleja so tu na asaja. Te razumina. Znači, uvek asa, bez razlika sar. Problemi sar problemi, sekoj problemi, sar so isi le po početak, isi le po kraj. Udri brigu, na vesele sa o trino servici. E, agjaar, jekh baro pozdrav dži ko sa amare dikhutne. Dikhava deka dosta džene, ake katare selamija, pozdravija bičhalena, amen pozdravinaja sarinen ko širom, ne moraš kana ko anava samo te dža, znači, jekh pozdrav sarinenge. Dobro, Sefo, šun be, tute dikhlum jekh neotkriveni talent, baši i Indija sar khelgjan, adava tano nešto fenomenalno, Indinkaja. Ali kava podorik, znači, ko adava neotkriveni talent kova so garavela o Sefo. Ka ovel amen adava šajka dokolku slažinea tu isto i te sikava da, znači, ka dikha i te sikava da, so mislinava adale neotkriveni talent. Kote so dikhlum tu deka khelea isto e Indinkaja, ki Indija. Adava sine stvarno super, čhavale, mora te vakera. Hem Me mora te dodajnav, samo ki odija situacija, Indinka hulisli tele kotar scena, o Sefo te khelel. Koga dikhlja o Sefo sar khelela, Indinka više na mangla te khelel. Na mangla. Holanđani so kalala, kalala, kalala taro maro. Kalala taro maro. Svaka čast, čhavale. Dobro, ajde, hari te kera lafi tari tetovaža. Amen šungjem deka o Teo, znači, isto kerela buti, isi le studio, kote so tetovirinela. Kotar akana o Seo alo ko adava? Na, mora samo te vaćerav, nane ma studio pana, odova i tano plani. Sefo, te manglan, me mislinava o mikrofon šuškini kor tute, mislinava. Me tetovirinava prekalo 15 berš, hem odova i tano te phena amalen, hem amalengere amalen. Odova i tano jekh but baro hobi, hem but baro mangipe so isi ma, sose svako puti te phena, ako tu maje vaćerea akana jekh paramiz, vaćerea maj so desisalo pe će sabaleja. Me slika dobinava ko šero. Em ćerava filmi odolestar. I slika maje but, but važno. Em o Sefo tano jekh modeli kotar me tetovaže, pa isi sa adobor čhave so akharena pečati mandar, odova. Sarine ko mangela te dikhel sar ćerava, šaj te khuvel ko Instagram, kor mande, ja ko Facebook, em ote isi dosta šuže slike so ćerđum. Na jum hor ko odova pana, na ćerava svakonea buti, em na ćerava svakonese. me klientija tane majoriteti Roma. Em šaj te vaćerav isto, ađahar me isi ma but nadimkija, svakoja buti so dolijum ko vasta dobijum jekh tikno nadimak. Em ked počinjum te tetovirav, me amala dije ma nadimak Tatu Derviš. Sebepi džane, akana ma te khuvav hor muhabeti so tačno značini, nego dije ma odova nadimak, sebepi ine, ko odova momenti ine tetovirinava kokri man, em o čhave, wow, ked dikhle darandile, em phe tu čače, okej, mangea akava, i ađahar nastanija odova nadimak. Ama phenđum će svakoja buti so dolijum ko vasta, na džanava ako dikhljan, isi ma jekh tikni emisija ko YouTube, no mislinava kasnije olestar ka vaćera, so vičini pe Jala Šofer, em tegani othea o čo Jala Šofer, akana i emisija so ćeraja o Sefo, o Avdo hem o Almiri, pozdrav dži olende, Dujt ekvaš đerale so vičini pe, ja em othea akana isto, ja kotar Indija, o čhave kotar Indija, i uvek džane, ama niko na setini pe te phenel, okova učo, šužo, zoralo, džane, nego stalno disave ađahar. Tu mangea te phene sar ko Dwayne Johnson, a seo? Ja, isto but baro, but bari fakta. Phrađan akana Sefo but, but phrađan. Dičhola, dičhola, me mislinava da isto dičhola. Okej, aj na ćeraja odolestar muhabeti, koj ma e familija, koj na, mada o Dwayne Johnson em o Vin Diesel. Ama eće, ko slike dičhola, šaj, ako takjan ote, šaj te dikhe. Dobro, dali akana, akaja tetovaža tu li kergje? Ja, sa odola tetovaže so dikhea, sa me ćerđum len. Okej. Vaker mange kotar akana adava izraz baši adaja želja, u stvari, te posave manušen em te tetovirine. Okej, ajde ko kratko, hari, ka probinav ko kratko, mada me em o Sefo jam akate, ama ka probinav ko kratko. Akana, ama samo te podsetinav tu, Sefo, samo te podsetinav tu, brat, tu vakergjan jekh sati. Neli? Ja, ka probinav, ka probinav. Dobro, dobro. Ađahar. But problemija so phravdile, hem manuša amala so odvisali, ulasale sebepi džuvli. Akana me ka vaćerav će sar alo muhabeti, dži ki tetovaža. Kotar tiknipe crtinava ine but šukare, em jekh amal kotar mahala vaćerđa, Seo, ajde, me em tu ka phrava, zajedno ka tetovirina. Tu šukar crtinea, tu ka crtine, ama me ka tetovirina. I ajde, ka probinava adava, ama ked dobijam klienti, džuvli te ovel, i džuvli na mangla te tetovirini la ov, nego me. I me odova ma ine ladžavo te vaćerav e čhavese, em garađum lestar, i ked šuja da me tetovirijum odola manušnja, ov holanđa, em ađahar prekinijam. Ov ulo frizeri, posle me nastavijum ko tetovaže. Jes, ov sasto so mothođan o slike. Odlično, okej, akava mangljum samo te sikav, znači, tetovaža. Dali džanea hari istorija taj tetovaža, kotar avela so ili? Ja, vaćeri pe da i tetovaža tani dujto najpurano zanati ko celo sveto. Prvo džanaja, na mangava te khuvav for muhabeti soj odova, ama vaćerena dujto najpurano zanati tano tetovaža, sose vaćerena, o purane manuša angleder ine crtinena ko pećine. Na džanava, ko makedonski sar phenela pe, pećina. Da, da, pećina, pećina, pećina isto. Me mislinava isi pana jekh aver lafi. Peštera, peštera. Peštera, bravo, bravo. Angleder ine živinena, ko odova ine lengoro ćher, em crtinena ine ko zidija. Dan danas šaj te dikhel pe, umetnička delija soj tane prekalo 10.000 berš purane. Ama jekh dive odole manušese dosadinđa te crtini ko bara, ko zidija, em počija te ćerel opro peste. Em ađahar počija i tetovaža. Znači, but, but, but purani, but purano zanati. Seo, ajde tu te šuna tu, koj tane, isi tu li hobija, da, kava Sefo u stvari, dali isi tu, nesave hobija specifična, koj tano hobija Sefosko? Specifična, nema ništa posebno, osim misinava amen sa o Roma isi amen nešto jekh vrsta muzika, ko rat, so ćeraćeri tu, so ćerela tu, so tinea, so našti te objasnini pe, so na džanav sar te objasninav, ili me naravno volinava isto kvalitetno muzika, volinava, na primer, te šunav nešto instrumentalno, bilo so, nema veze, akana sa vrsta muzika, ama isi ma naravno, dži kaso volinav te šunav više nego dujto. A Sefo, šunea isto heavy metal, brat, ili nešto? Sar phenđum? Heavy metal, AC/DC, adala bukja šunea? Na, na, obično romani muzika, tursko, grčko, bugarsko, šaj te šunav odova, ako isi ola šuži muzičko, na primer, disavo šukar, a inače, naravno, više amare buća volinav te šunav. Pa ki jam le terno, u stvari, pana jam ko dote, ama, ali poterno ki jam le, bašalđam i le amen hari diso, voljam te bavinav me klavijatura, ja čidžare. Super. Izvini te pučav tu, Sevgjul, tu dikhljan o Sefo sar čelela ki Indija, ama dali dikhljan ko orkestar ki Indija sar bašali? Da, be, pa akana mangljum, samo so mangljum te vakerav, be, Seo. Samo so mangljum te vakerav. Frdingjan e Indinco tari klavijatura i tu leljan te bašale. A, i se pučum le me dali phenava tu džane te bašale okija žena kobra. Indisko. Šukar narodno nantaro Muharem Serbezovski ni sa. I doliđa te bašali ma, ja phenava, na, phenava, bašalela pogrešno, phenava. Ana me te bašala, phenava, ili me Indinco jum, ko phenava, na, dži kana verujnava tu, phenava. Ana ka dokazinav će, phenava, ka bašala indisko muzika. I ađahar ine. Super, čhavale. Dobro, sar alen ki adaja ideja te kreirinen nešto preku i YouTube platforma? Primer, te aven prvo ko adava, te džan te putujnen ko adala thana. Sar alen ki adaja ideja? U vezi so valjam, so putinđam za Indiju, ine jekh baro suno, čače dugo vreme vaćerđam ando da, pošto amen jam dosta aktivna u vezi ando romane lafija, romane pitanja, bavina amen dosta odole bućenca, ili sar so phenđum hari poangleder, amen čače manga nešto te ćera šukar amare romije so jam akate. Mada ki Srbija amen na bistrava odova, pokušina, isi amen disave familija, pokušina te utičina len, te sikava len nešto, ali amen akate, palem ki tuđo phuv jam ili roda hari poviše amare pravija, pošto, i ačhiđa. I dogovorisala me Seoja, o Seo isto, naravno, ko dova, znači, ki odija direkcija, ko dova drumo. I dogovorisalam ka dža, ka dža, dogovorisalam dža. A o, što se tiče akala YouTube-ija, ala buća, o Seo tano veoma, veoma, znači, talentovano, profesionalno, razumini pe stvarno but ando akala tehnička stvarja, me, ov objasnini manđe so me kuri razuminava, kuri na, ali ov čače razumini pe ando akala buća, ili ov odluča te snimina me, te ča sar video blogija i vlogija čačar. Me samo ka dodajnav da o Sefo džanela odova, me jam anglo leste vaćerava, em ked nane ote, so uvek ine ma e sar phureder phral, specijalno akala palune berša so čače haja, pijaja, sovaja, veruin ma e, mora te vaćerav će, ki Indija haljam maro kotar jekh čaro. Znači, odobor, so, em, na džanav, dik, ma te anel o Devel, jekh dive šaj em ka holjana, pošto Roma jam, džane, holjanaja, pomirinaja amen, ćerela pe, ama džane, dosta samo lafi ked ka phenav, eve, e Sefoja dži ki Indija hine. Džane, i onda ka bistre sa, sa ka bistre, sose odova drumo, šaj ćerđe manuša, šaj na, na pendžarava, na džanava, ama maja odova, avdive neko palem te pučel ma kas bi birinava, bi birinava e Sefo, em džanava, o Sefo, pa, na džanava, dosta pučea ma akava vaćerđum, te phenava e Sefose, Sefo, abe te dža ko Mars jekh dive, veruin ma da ka phenel ma e nane problemi. Adava i tano šukar, keda si tu suputniko, retko i tano, čhavale, akava, retko. Svaka čast, me vakerava, divinava ma e, mora te pozdravi baske akava malipa, akava malipa maškar ko duj džene. Manglum samo jekh pohari, soske ko interes e vremeskoro, mangava te khuvav hari ki adaja tema, već so keraja amen celo vreme lafi, znači Indija. Ajde, mada tumen, dali sien sine ko javera da phuvja ili samo ki Indija sien sine zaedno? Vaćer se, amen. Na, na, vaćer tu, vaćer tu, vaćer tu. Amen sar prvo puti, ovaj, te dža dur, dur, i, ovaj, tano stvarno ki Indija. Pre toga se našti setinava dali amen negde aver strana. Me mislinava so dželjam ko skijanje. Ja, ko skijam, odova ki Švedska, ali mangava te phenav hari van. Dobro, adava na računela. Ama ma ine dur, Sefo, but dur hine ma, valja ma 3 satja te huljav jekh brego tele. E, akana, čhavalen, pošto siem ko adava, sar so vakergjum ko interese vremeskoro, ka dža odma, mangava te sikavav adava so me mislinava. Pa adaleske, ajde, širinen o live, akava so ka dikhen tano senzacionalno. E me vakerava akale duj čhavenge, šaj samo te čestitina. Soske nešto dokažinge, so me prvo puti dikhava, mada dosta i me da, ajde, čačkinava ponekogaš nešto, ali dži akana na dikhlum adava so me tumende dikhlum, znači, ko asavko način te angažirinen pe, te sikaven, znači, kotar avaja, kozom i tani približno i čhib, indijsko i romane čhibaja, sa akava šaj pa ka ovel tumen, širinen o live. Ajde, da bi te šaj te dikha. Amen ka dža direktno odma, ka pokušina, znači, akate te sikava adava so me, amen u stvari, so trin džene keraja odothare lafi, adava i tano, samo te dikhav dali ka uspejnel mange, nadinava ma deka ka uspejnel, soske te na, a šta? Da, ake tano. E. Hello everyone, my name is Sead and this is my friend Hanuman Shanuman. We live in Jaipur, the capital city of Rajasthan, India, and his mother tongue language is Rajasthan. In the other side is my friend Sefo. His language is Romani and Arli dialect. Numbers. एक, दो, तीन, चार, पाँच। Jekh, duj, trin, štar, pandž. Bal. Bal. नाक। Nak. मूछ। Muj. जीभ। Čhib. आँखें। Jak. कान। Kan. See, it's very similar between Rajasthani and Romani Arli. Thank you for watching. Hello everybody. Today I'm visit Mister Antila at his home together with my brother Sefo. I want to ask you some word in English and you're gonna say it in Hindi. Okay, no problem. And my brother Sefo gonna say it in Romani Arli. Night. Rat. Rat. Day. Din. Dive. Water. Pani. Pani. Tooth. Dant. Dand. Knife. Čaku, čhuri. Čhurik. Ring. Anguthi. Angustik. Black. Kala. Kalo. Me. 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 You. Tum. Tu. Fire. Aag. Jag. Up. Upar. Upre. It's very similar. Similar word in Romanian? Yes. Oh. Thank you for watching. Bye. Hello, everyone. Posle odova ka dža, znači, ko Jala šofer, akava manglum hari te ačhova ko akava, ake sar so primetingen, znači, ajde objasninen amenge čhavalen, kaj sien sine, koj akala manuša, kotar avena akala manuša, hem soske doboka identično amare čhibaja kerena lafi. Ajde, kola tane adala iskustvija kola so tumen spodelinen. Kozom vreme sien sine da, adate? Kobor jamle sine, 10 dive, nali? Nešto ađahar isto. 10 dive jamle amen, dželam direktno andi Štokholm, direktno avionea za New Delhi, ili phirđam le ko odova so phenena on kao Zlatni treugo, kaj jamle andi New Delhi, pa dželam dži upre ki Jaipur, pa napalal. ili ki Radžastan odorijam le, ili ki Agra, kaj Agra tani poznato diz, kaj tano akava o Tadž Mahal. A akalea kaj resla amen, o prvo, ov ine amaro gajdi so, demek, pija ćerđam amen, mothođam amen hari andi diz. Odova amen seo ki Džajpur, neli? Ja, ki Džajpur odova hine. Ja, ki Džajpur, ov vaćeri Radžastani, demek odova lengoro o deo vičini pe Radžastan, amen o Roma kotar faktički phenela pe ava. Vaćer le so isto značini Radžastan. Odova, ko na džanela ando Roma so značini Radžastan, Radža značini kralj, a stan tano than. Znači, kraljevsko than. I bi tumačina le ko romano, ko jako gačkane. Okova so mangela te phenel, Sevgjul, znači tu kralj jan. Da, da. Amen kralja, so jan tu, phen me kralj jum. U red, aha, aha. Vakeri mange samo pre, Sefo, akate mangava samo te pučav tu, dali ola džanena amenge e Romenge? Akana isi dosta razlika, pošto te na bistra da e Indija isi olen but, but, te phena, znači, podelime o grupe olenge. Dijalektija, najverovatno lende isi len dijalektija poviše, neli? Isi len dijalektija, pa razna grupe, pa razna, znači, vere i tako dalje. Akala so tane hari pomanje pismeno, on na džanen, ali većina džanena, primer, so, pošto on e Romije phenena ko aver način. On vičinena e Romen, na phenela le Rom, Rom, nego phenela lese možda aver, sar amen, on vičinena le da, ko grupe, demek amen sar phena akana, amen jeste Roma jam, ali vičina kale aver Rome te phena gurbetija, čergarija, džambasija, da, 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 i tako dalje. Ko miletija vakera amen, pleme, miletija, neli? Amen vakera amen miletija. Ače džar. Da. Ače džar, znači, pendžarena amen dosta, i ače kaj ham le kaj dikhljan odova videoklip kaj čhađam, odote tane ola ples so čhelena o čhaja ili odova so bašanena, on tane isključivo Roma. On tane sa amare Roma. Znači, nane ništa, demek te phena olengere etnička Indijci, ama Roma tane amare, odola so tane uopšte, so tane akala muzičarija. Naravno, isi dosta akala so čedena, so tane čore kova, ama isključivo ke phenea lenđe bandžarija vičinena len, on tane muzičarija ja so čhelena. I odote baš pučama kale amare, akava manuše so igarđa amen, so pija ćerđa amen andi diz, amaro gajdi. I phena te ćera jekh, sar jekh intervju olea te dikha kobor paše jam e čhibjenca. I but paše, čudini pe manuš. Dobro. A o dujto videoklip ov tano ando New Delhi, oraklo ov tano amaro taksisti te phena ine, ov igarđa amen akava kole so lično ćher jam le, bešljam. I mothođa amenđe, ov vaćeri hindi, pravo hindi čhib, isto but paše jam olenca ki čhib, but, but, but paše. Sose hindi ili sanskrit tani purani, but purane čhibja, dijalektija, olenda dobinđam amen odova. I pija ćera dosta. Okej, kola panda avera iskustvija, kola 10 dive kergjen akana lencar, sar sine sine prihvatime te vakerav taro manuša, dali uopšte ine nesave interesija kotar tumen sa? Amen phirđam hari ando dosta države, te na razumina sar fadbali, ali Indijci tane jekh vrsta narodo so tane stvarno toleranta, znači, isi olen but, but, sar te phena, jekh mir ko srce, opro peste ili prihvatinđa amen phravde vastenca, sar te phenav će. Znači, but fina manuša, but šukar manuša, slobodno šaj te pašljove će ko parko, te na dara, te na zadini tu niko. Znači, me osetisaljum but šukar, but šukar. E, baš adava ko oset, mangum te pučav tumen, čhavalen, dali ine tumen nesave oset deka i tane amare Roma, ili ine tumen adava oset, okej, nekako sar keda isi tu primer Germancoske, Nemcoske, Francuzeske, Englezeske, ko osetija, dali isi nesavo oset adava primer, ipak i tane amare? Ka vaćere tu, Sefo, dali me? Vaćer se, vaćer, amen ote Romen dikhalem non stop. Dičhola ko face, dičhola ko ponašanje. Okej. Roma tano te vaćer se. Sevgjul, džane, amen o Roma isi amen disave kodija so nijekh aver narodo nane le. Eči jekh normalno romano kodi tano, ma sikirin tu, završinava će me. Džane, aha, odova Rom phenela će. Da, da, svako dujto Indijco odova phenela. Interesno, isi, interesno. Isi but, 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 znači, but isi amen olendar, Vaćerđum da me, but, isi ma kola sar slike so dikhava, em iskreno te vaćerav će ekvaš me familija dikhlum oduri. Znači, manuša so ličinena olencar. Znači, isi čače, sajgija tani but bari koro lende. Ama isto em okova te vaćerav, o čorolipe so isi amen, pa, džane i daj ked phenela će, ma mo čhavo, ma, džane, e odova i dar, znači, but, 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 akana hari, ma te svatinen ma manuša arogantno diso, ama hem o melalipe isi amen olendar, džane, me ka čistinav mo čher, me ka čistinav mo boro, ama kaj ka frdav? Angla ko udar. Telo tepiko. Znači, ola tane disave romane kodija so ače 1000 berš purane i tane te phena. Ja, mangava, vaćer, vaćer, Sepo, vaćer. Ama glupe phrav da na bistrela pe, se buča tane, znači, genetično do te već, znači, ti si da podova. Yes. Čhavale, ajde, ake o Sefo akate ko bašalela, mislim, neli? Akate bašalela sine o Sefo, ili? Akate čhelela em frdela pare. Ko e kaver. Znači, lende da frdela pe pare, a, Sefo? Ake o Sefo, sa keda. O, Sefo, Sefo čhela. Akala tane romane džuvljane, so kerena. O. Dobro, akava izgleda o Sefo bašalela. Čhigjan akava. Pa i dicera bašalen. Dži kote tumen uživinena so dikhena kate o Sefo sar khelela taj o Sejo, amen ka kera amenge podur ki emisijaja lafi. Čhavalen, očigledno deka nane tumen, ajde te vakerava, nane tumen adava oset deka tumen nalazinena tumen ki nesave javer phuv, nego baš onaka, barem agjaar dikhjola deka odma prilagodisalen ko adava nesavo lengoro režim, lengoro. Sergio, dikh, o prvo dive hine amenđe, pharo, e me palem vaćerava, te na ovel ine o Sefo zalo mande, šaj ne bi ni irina ma ine dživdo. Znači, odobor, phari situacija, so hine. Ama, i Nju Delhi isi la 30 milionja manuša. Ama veruin da počije skoro sa o manuša te džanen koj jam. Hem baš, baš, baš preterano opustisaljam, em, dali setinea tu dijekh bijav te phena ađahar, khuvela jekh barvali familija. I o pevači pendžari e familija i odma počini te džilavi olengiri džili. Znači, znači, šunjana akana o Indicija, odma počije te bašalen leđa, leđa, sebepi amen so khuđam. A, džanena, znači, deka adava amen. Znači, da, on irije, džanena sar ked irine, o muzičarija džanena odova. Ama čhavale, ama bilo da šukare, preporučinava. Mange falila, Seo, mange falila panda, akana informacija, primer, sar ola da, dobro, tari amari strana naj problemi, amen oduvek, neli, mangaja, poštojnaja em vakeraja da, deka Indincija siem, deka isi amen dosta so indijsko narodoja sličnost. Sar i tano prema lende, dali ola da isto agjaar akceptirinena ma, akceptirinena amen. Ajde vakerava ola kola so i tane hari poobrazovime da, na? So džanena, primer, istorija. Vaćer tena tu, Sefo, ko akava. Ne, pazin, on, sar so phenđum hari poangleder, on tane stvarno manuša so tane tolerantna, so tane, znači, da na dikhela pe dali jan muslimani, dali jan jahudija, dali jan Rom, dali jan so džanav me. Naravno, isi olen pe zakonja, o vezi kedela pe, kerela pe, nažalost, koj čorol, obično ačhola čoro, i koj barvalo na ačhola barvalo, pošto ađahar isi on odova sistemi, ko dejbe, ko ženiba i ađahar, ili ki škola, u vezi za studiriba. Ali but tolerantna manuša, na primer, tu khuv ko jekh džamija, sa, znači, najbare, te phena akala, so predstavime vere ko sveto, isi tu e Lotus ludi, isi tu e David zvezda, ja, so džanav me, znači, sa, jahudije, sa ko jekh than, a ma da khuvea ki džamija. Khuvea ko Hindu tempel, na primer, isto ađahar, ote tano e mesečina i so džanav me. Znači, but tolerantna sveto, but tolerantna manuša, i na dikhena tu, na dikhena dali tu jan akava, dali tu jan akava. Ađahar me osetimo glavno. Ba, čhavalen, vakerin mange, dali ko zname, ko amaro bajrako nešto, akana približinela pe 8. april, ajde, šukar i tano da tare da te kera hari lafi, dali amaro bajrako ola isto pendžarena le? Soske tumen akana, isi tumen isto i slika, kote so odote tumen sikagjen o bajrako, neli, ko Taj Mahal, ja mislinava, neli? Na, odova ine ki kapija, ki New Delhi, ki olengiri kapija. But manuša na pendžarena ni soj Rom, ni o bajrako amaro, ni but manuša, ked vaćera lenđe so avaja kotar Srbija, phenena, džane, ked phena avaja kotar Švedska, palem, ked phena avaja kotar Evropa, a, džane. Znači, Evropa, džane, dobro. Zavisini kasar ćerea muabeti, a pošto amen jam mahalakere manuša, narodosere manuša, amen uvek ćerđam muabeti obično manušenca. Mora samo te vaćerav duj trin buća, ked ćerela pe muabeti kotar Indija. Me hem o Sefo na jam, te phena, sar te vaćerav akana da istraživačija. Na, na jam odova, amen jam obična romane mahalakere čhave, kola eće ine len suno te džan ki Indija, i odova i sa. Dikhen akana ki Indija, but me da pendžarava, bute džene amare romane, Romenda, čhavenda, so gele ki Indija, znači, ko Taj Mahal, ko kova, ali nane ki ideja te keren. Ja, haljovava tut, dikh, amen odova isi amen, dikh, pale mora te vaćerav, amen but baro mangipe isi amen premalo romanipe. Em amen mangaja, amen vaćeraja, amen kasninaja but berša palo bilo so aver, džane? Na mangava hor sa te khuvav akana kaj so sa kasninaja, ama but kasninaja. Ko disave buća po 2000-3000 berš kasninaja. Akana amen mangaja nešto, ako me džanava, ja ako me isi ma diso, mangava te podelinav tuvaja. Ako me diso sikliljum, a tu mangea te sikljove, pa soste na dav tut odija mogućnost. Akana, amen akava mangipe so isi amen, znači, sa i tano isto sar ked mangea e čhave. Znači, te čhave ked mangea. Na rodea lestar ništa palal. Samo mangea le. Znači, bizo koristi ali so me džanav. So mangava pana te vaćerav, pana duj buća u vezi Indija, so i tane but važna, sa okola so mangena te dikhen, šaj te khuven ko YouTube kanali, em te dikhen ote isi efta ofto vlogija, so i tane, me mislinava disave po 20-30 minuti, a ček bara i tane. Što poviše isi o muzej kotar Gandi, o Gandi tano jekh manuš ko amen, me hem o Sefo, znači, but mangaja em respektirinaja, specijalno lesiri filozofija, em ki čast e Indijaće, amen pisijam jekh knjiga so vičini pe Amari daj Indija. Em akija knjiga tani ćerdi e Sefostar, hem mandar, eće pisini, dikhea akate Sefo. Respekt, čhavale. Em akate tane slike, znači, lično o Sefo em e slike, ama kala slike, em tikne tekstija, te šaj o čhave so džana te phena, so isi len 7, 8, 9 berš, te počinen te sikljoven, te čitinen. Em ked vaćerđam hine, Ked pominjam i čhib, me samo ka dav jekh, dikh akava teksti, kija slika. Hari upre vazde? A. Sefo, vaćer tu kotar tempel samo hari, dok me arakhava odova teksti so mangava. Ajde, kate isi pučiba kova Gandi, da, ako šaj te objasnina kova Gandi. Na, pa odova me mislinava šaj te čitini pe em ki Wikipedia, te khuve ko YouTube, te istražine, te ćere. O pučiba se, kas tumen favoritizirine, Seo, kas tumen favoritizirine? Mahatma Gandhi. Eče, samo te čitinav će akava teksti. Ki Indija vaćeri pe but čhibja. Ki Indija isi 23 oficijalna čhibja, prekalo 300 avera čhibja, hem prekalo 2000 dijalektija. Najpendžarutne čhibja tane hindi, pandžab, urdu, bengali, paštu, tamil. Znači, ako tu bešea ki Nemačka, oficijalno čhib tani jekh, nemački. Oj, oj. A zamislin ki Indija, 28 oficijalna čhibja. Šaj te desini pe komšija, komšija te na haljol. Da, da. Vaker mange, Seo, kaj šaj te arakhala akava lil, brat? Sarine kola mangena i knjiga te den pe čhavenđe, šaj te kontaktirinen ma prekalo socijalna medije, ka ava ko dogovor. Dobro, vo red. Ake me odma ka lav tutar. Super. Bičhal ma eti adresa, ka bičhalav će. Zalo akija knjiga isi pana trin štar knjige. Čhavalen, me vakerava svaka čast. Respekt. Pale vakerava, znači, verujnen deka na preterinava, ako vakerava tumenge respekt. Em, akate da amare dikhutne da dosta džene pišinge, znači, respekt. Čhave terne kola so iklona taro pre adala mogućnostija, soske džanaja deka ki Indija te dža isto i tano jekh finansisko aspekti, deka na ma te hovava amen, na mangaja te khuva ko adava kozom i tano, aba ko seko slučaj, znači, 10 dive te dža negde ki Indija, ipak i tano, misli suma. Em sa tumen akava iklona, bizo nekotar te pomožinel tumen nekoj, me mislinava deka nikoj na pomožingja tumen, nikotar na lele nisave financije, nego tumen na adava kergjen le tari tumari korkori inicijativa. Znači, korkori platingjen tumenge celokupno sa, i akaleske me vakerava deka pozdravi baske, pozdravi baske, čhavalen, znači, tumen muklen tumare familija, te džan nešto, ake te anen i amenge da hari te dzirkina i amen da te, znači, adaja paralela između o Roma hem i Indija. Adaleske jekh baro ov sastu, sar so vakergjum, o lila ka dogovorina amen, bičhal mange, me korkori mangava te podržinav tumen. Znači, kote so šaj, mangava jednostavno te podržinav tumen, ko sa. Bez razlika so, ako šaj nešto, ake me ka podržinav, kozom so šaj, nadinava ma deka, verujnava da, deka isto dosta asavke amare čhave isi, kola so asavke čhaven mangena te podržinen. Te dža podorik, džanaja deka amen već navedingjem deka isi poveke, te vakerava akana, poveke bukja so kerena len, znači sar hobi, aj ka vakera len sar hobi, ka zaokružina sar hobi, naj moraš akana te dža sa o hobija te kera, soske adaleske o vreme nane, nego dali šaj hari taro jal la šofer te vakera, sar alija da ideja, dali tani panda aktuelno, hem kola tane tumare cilija, znači, tumen da so isi tumen ko plani. Uf, kotar te počinav? Ajde, me ka mukav jal la šofer, a tu ker lafi. Ideja tani but šuži. Em uvek o ideje sa so isi ma, prvo kase vaćerava odova i o tano Sefo, em ako Sefo dela ma pozitivno, kova, barem e teloja te mothovi, na lafenca, nego džane barem te mothovi ma ko disavo način da ideja tani okej. Mimikaja. Mimikaja. Onda, znači, okej, mislinava čhijum duj trin kamere, action kamere, em počinjum te sniminav. Mislinava trin, štar, pandž epizode ćerde i tane, ama i korona e ćerđa odova da našti akana te rese tut manušencar, te dole tut ki angla, te pozdravine tut, te čumudine tut, te beše ki 1 metra jekh jekhestar. Ali o koncepti, barem maje tano, džane, okova, ćereja či muhabeti, opustinea jekhe gosto, sa, dik, sa amare artistija te phena, dali muzička, dali disave aver, sa i tane manuša, hem šukar čhave. I isi len ćefi, bute muzičarencar, primetija em o Sefo zadnjo puti ked ćerđam ine i novogodišnja emisija, amare čhave o muzičarija but isi len te vaćeren. Ama šteta, šteta, nane amen, dik, pravela pe pohari medije, sa odobor, ama valjani pana poviše šansa te del pe lenđe te vaćeren. Isi len but te vaćeren, so nakhle ili savo stav isi len. Na džanava dali, dobro, tu akana na džanava dali pratinea me emisije, me akate redovno kerava emisije taro isto amare muzičarja, znači mande avena pevačija, mande avena muzičarja, pevačija, sportistija, akademcija, fudbalera, boksera, karatistija, ping-pong, akana sine ma jekh amare čhave ping-pong kola so placirina pe, kvalificirina pe ko profi, znači ki prvo liga, taka da amen pokušinava akana ko so šaj, ne, ko ramki mre. Bravo, bravo, respekt. Vikinaja, respekt. Vikinaja, povikujnaja. Adala da čhave naj problemi, neka aven slobodno te družina amen. Respekt, respekt. Ajde, ajde, koncepti akana, me dikhava akate, jekh koncepti isi asavko slično, ako sminava te primetinav, se naka zamerine mange, asavko koncepti isi normalno, ki englesko džanaja deka, akana bistergjum o anav leskoro, neli, e popularno pevačencar asavko kerela nešto slično, ko auto, kote ko auto drive, znači, kerela emisije, gilavena kerena, adava modeli tano otprilika slično, akana sar so dikhlum e tute. Ja, ama, izvini so čhinavava tut, i buti tani, pale me vaćerava ko odova, kasninaja but, džane, but, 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 but kasninaja, i odolese mislum, ili amen nešto te ovel amen ko esavko nivo, ama ajči korona ćerđa odova so ćerđa, vale pana but avera gostija te oven, o Sefo valea isto gosto te ovel, ama momentalno i emisija Jala Šofer tani ki pauza. Aha, dobro. Ajde te akaleja te phana, soske već jekh sati siem, a na mangava te maltretirinav tumen, čhavale. Vakerin mange panda kola tane tumare konceptija za idnina, so, dali planirinena nešto? Sefo, bi ovela šukar ine tut te vaćere hari, so sa akala berša slavini pe romano dive ki Norrköping em sa. Ja, ka vaćerav samo akava, amen, o Seo tano jekh anda akija but ideje so isi ole u vezi Jala Šofer, trenutno jekh koncept isi amen so ičhi pe dujto kvar đerale, i odova šaj te dikhen amen ko socijalna medija, ko YouTube i ko Facebook i na džanav dali smina te vaćera akana ko ili koja platforma u vezi Roma News, nema veze. Šaj te vaćera, nema problemi, o Adriano tano mo malo kolega, ma na nema uopšte nisi sueta. Super, pozdrav i lese, amen. Čhavale, ovaj, me, ajde, ka zamolinav e Ramela, me džanava deka akava čhavo tano šukar, ali nešto momentalno pišinela nešto so ne bi trebalo agjaar te pišinel, bi zamolinava, na džanava dali tumen džanena le, najverovatno džanena le, ajde, ka zamolinav e Rama, ma te pišinel adava. Ajde, brat. Akana, na mangava te pišinel. Da. So manglem te vaćerav isto, amen andi ki Norrköping trenutno ki Švedska, zbog akaja korona, nažalost, amen našti ćera nešto but baro, pošto akana sar so džanen sare amen, 50 berš sar anđa pe odluka u vezi te slavini pe romano dive, 8. april, i a mi odova nešto preterano but baro akate, pošto amen ando sar udruženje ki Norrköping i ćera nešto so kaj slavina, do prvo berš, znači si trin berš tar sar ćera ando 300 manuša, pa ko 500, pa ko 800, pa dži o 1000, 200 džene ine amen o za prošle godine. Ođe pre prošle, znači, na okova berš, pošto ine korona, ali okole avereste. I, ali sebepi korona akana našti ćera nešto baro, ali mangava te phenav da amen hijam dosta ponosna so šaj te uspina i da svako berš poviše ili poviše ili poviše, pošto isi baro interes, amen o Roma sare manga te ova jekh deo ando dova, i dosta ponosna hijam ando amari nacija ili o romano dive uopšte. Svaka čast, čhavale. Ma na ačhola ništo javer, Seo hem Sefo, kratko, ali slatko, sar so vakergja o Seo ko samo početak. Zaista, znači, me očekuvanja ispuningen, adava so me adžikergjum tumendar, verujnen deka baš ispuningen i više adalestar da. Družisajle maksimalno, mange sine super, znači, te upoznajna amen da em ujedno te kera da lafi taro pojedinačni sve projekti, ako so već ake tumen davno već kreiringen em produžinena tumare proektencar. Sar so vakergjum, me bešava tumenge ko seko slučaj, ki tumari strana, dokolku šaj nešto me sar individuum te pomožinav, uvek bešava tumenge, znači, ko raspolaganje. Tumenge mangava najiskreno srce, sa so poželinava mange, me najpašenge poželinava i tumenge da, znači, uspeh, baro uspeh ko tumari buti keriba, ko tumaro trud so tumen kerena, znači, jekh baro uspeh mangaja tumenge. I sigurno ka dikha amen ko javera da prilike, znači, ko javera prilike, ko javer proekti, kote so i adathari da ka kera lafi, a u megjuvremenu povikujnava sa amare dikhutnen, znači, slobodno džan e čhavende, hem ko YouTube da posetinen lengiri stranica, isi but šuže videa, but konstruktivne hem korisna videa, taka da, znači, džan e čhavengere, stvarno tane izuzetno šukar, hem isi len but šuže bukja kola so ka oven tumenge hem interesna, a i poučliva da mora te vakera. Samo roden Seo, ajde, jekh tumendar neka vakerel, soske me ki godi akana na džanava i Me mislinava samo olen te pisinen pe mo nav, Sead Šerifi Levin Sejo, hem sa o video ka ikljoven. Sevgjul, ov sasto, ov sasto but, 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 znači, čače fantastično nakhljam. Prijatno čhavo jam, čače na pendžara amen, ama čače baš onako na ine kafa, ama okej, pani. Dobro, be, ko javera prilike ke pijeme kafe. Baš onako fino. Ako isi than ki Indija, ako džana, me da, pa pakujnen ma manda. Obećavam, obećavam da ka dža ki Indija, ma na akana, nego ka phena negde oko 60 godine, nali, Seo? Ađahar. Ako sijum dživdo, ako sijum dživdo, ake, pakujnen ma manda. Ili me ka koristina prilika, Sevgjul, čače prijatno, baš mi je drago so upoznina amen. Pozdravinava sa e publika, pozdravinava sa amare amalen, familija, prijatelen, sarinen ko dikhena amen. Selami sarinenge i baš, baš prijatno šukar nakhljam amenđe, ine amen interesno. I sar so phea o Seadi, slobodno šaj te khuven ko leso YouTube kanal, ote isi dosta informativno. Me maj, ke bi, znači, čhiva ma ki godi, ke bi nešto volinava te dikhav nešto amare Romen, akava tano čače but jekh informativno način, kaj zajebina amen, kaj sami hari, kaj grešina amen, na jam so džana amen, džande sa, so džana amen, ali sikljova amenđe, ja čađar. Te mange saste pana jekh puti, jekh šukar rakj, tuke jekh šukar odmor, Seo, ov sasto brat pana jekh puti so prihvatingje, znači, te oven me gostija. Dži ko javer prilike sigurno ka dikha amen. Hem šukar sprovo te ov, hem o Devel neka arakhel tumen tari akaja pandemija, inšallah. Tumen da tumare familija. Sarine, amin. Hem ko kraju, bahtalo romano dive sa e Romenđe pana 8. april, sigurno. 8. april. Sigurno. Čhavalen, dokolku isi tumen isi tikne videa, bičhalen za 8. april ka mukha len. Znači, kratko. Nae problemi, ka završina i odova, ake, već vakergjem. A Seo, adžikerava te dogovorina amen baši o lila. Važi, brat. Lokera tumenge. Aj, prijatno. Pa ke, dikhutne, ake, akava sine, znači, amare čhave, o Seo te o Sefo, sar so vakergjem, me nadinava deka tumen da uživingjen, sar me so uživingjem, svaka čast, terne čhave, šuži energija, a bagu šukar atmosfera, i panda jekh puti mangava samo te nadovezinav, znači, ake, o Roma, bez razlika kaj te oven, pendžargjoven o Roma, but šukar vakergje o čhave, znači, amen isi amen amare čeren, amare čerenja te pendžargjoven deka siem Roma. I kozom te ova uravde, em kozom te ova šuže, em kozom te ovel amen bare khera, bare autija, na džanav so, najskupo odelja te urava, znači, amen amari čeren izdajnela amen. Ne bi vakerava izdajnela amen ko negativno smislo, nego baš šukari tano adava so siem Roma i povikujnava pana jekh puti sa amare Romen, te oven jekh delo ko akava popis, ta bi te šaj te ova i amen da te ana jekh pridones e Romenge, sa akava, znači, dokolku isi tumen prašanje, taj sa ka ovel amen jekh šuži emisija taro 8 sati, ka ovel o Skenderi, na, taro avaja ka dikhen i reklama, znači, ka muka, i adathera ka dikha te pokušina te objasnina baši akava so akana e popiseja hari produžisalilo, ajde vakerav, do septembar, sa akava ka ovel amen, znači, taj sa o šajipa Suat Skenderija ki gere. O Suati ka ovel, znači, tajsa amende ki emisija, i taka da ka objasnina i adava soske tano, znači, produžimo save korisna bukja isi amende tari akatare, znači, tari dijaspora. Sa akava tajsa ko 8 sati, tumenge jekh šukar rat, oven saste so sien sine mancar, dži ko dikhiba, znači, dži tajsa ko 8 sati. Mangava tumenge šukar rat, oven saste so sien sine mancar, hem pozdrav dži ko sa amare dikhutne. Prijatno. Get strong.